Allora, accedo al gioco, continua, andiamo con il mio Vediamo un po' Allora, io intanto metto la password Io vado giù, vado invece Allora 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 Faccio ospita Allora, tabella, rimetto il codice Partecipa e andiamo Oddio, dove è la finestra? Andiamo giù Allora abbiamo sbloccato il secondo mondo, però direi di continuare col primo, che abbiamo ancora un po' di roba Allora, vediamo un po' cosa cazzo deve fare Allora, vogliamo andare di qua a sinistra, Matti, per vedere un po' le porte Prima Sì Sì Allora Vogliamo questa giusto per, per meno il gamble check Allora, mi sembra che su non ce ne siano di porte, però Sembra anche a me, cioè che ci sia solo il Solo il tesoro, solo il tesoro, mi sa che c'è Ok la trappola Non ho detto che era una persona sbagliata, Matti No, c'è una porta chiusa E poi c'è sto geggio qua che non va bene, non funziona Ok, niente, qua abbiamo già fatto la roba Andiamo a ritornare dove stiamo andando Ah, stava cascando il tempore Allora, beh, visto che è Allora, sei andato giù di sotto? Sì Allora, Matti, io ti dico una cosa La Ema non sa se viene o cosa perché non ha molta voglia di venire o altro Se vuoi che a te fa piacere, io vengo Sì, per me Se ti hai voglia, ti fa piacere che vengo e corre Ti porti, semmai anche un controller Porto un controller, proviamo con l'affare lì Va bene Se per te non crea problemi ti va bene che vengo No, no, per me non c'è nessun problema, anche per l'Ale Allora, va bene Vengo, poi quando stacchiamo da qua e cose Ora semmai un attimo chiamo mia nonna Dico che non c'è scuola Allora Ma vaffanculo Ma non è morto, vabbè Così almeno l'avviso che non ci sono Per curare le cose, come si fa? R1 Ti consiglio di controllare se hai le sanguinelle Sanguinella Che sono bacchette Sono bacchette Ti fanno curare Sì, ti curano un po' E non c'è Viene matte Sì, perché ti dico La Yama mi ha detto Non so Perché magari te lo dico anche all'ultimo Però mi dice Tu semmai vai e cose Sì, sì Va bene, va bene E cose Ho detto Ma dimmi te Poi se cambi idea Vengo Allora da qua Matti Che viene Che se la Yama forse non viene Viene solo matte Cioè non è un problema No, no Tazzo No, c'è questo qua È stronzo Oh, figlio di puttana No, figlio di puttana Oh, marda Curati Marda Arco, bast... Oh, bastardo Stai a me che vado un attimo a curare Però non cazzo Cosa non sei Ma Ha lasciato con uno di vita Bucia gringo, bastardo Guardalo Come si fa a lanciare poi? È quadrato Oh, c'era il coso Eh, ma sei un bastardo che si Idio di puttana Quanta cazzo di vita C'ha sto pezzo di merda Questo a tre cuore Serverà No Divora ancora un cuore Ancora ancora Ah, sì Ancora un cuore Perché Ah, ci sarà un terzo mago No, ma Matti Basta che anche Se andiamo in un altro mondo E divoriamo il cuore Non c'entra Dobbiamo aver divorato tre cuori in generale Noi come personaggio Per poterlo sbloccare Però mi sembrava che questo qua era uno Allora, vediamo Adesso Ricordiamoci C'è quella porta lì Vuoi Sì Meglio Tanto di qua non ci siamo ancora passati Secondo me c'è un altro mago qua C'è un tre in totale Secondo me adesso Secondo te nel sole ci sono tre mago Sì, secondo me adesso possiamo Abbiamo aperto un'altra porta Quando abbiamo ucciso l'altro boss Allora, di qua sotto non si va Perché si prendeva il rampino le matti Ah, sì Eh, sì, ma il backtracking ogni tanto qua serve Nelle mappe Vediamo un po' qua dentro Ma c'era anche il bestione gigante Quel cavaliere Qua c'è una porta Che però si apre dall'altro lato sicuro Quindi Ma è esbagliato Però se controlliamo da qualche parte No, mi prende sempre sta felice Ah, aspetta Di qua c'è una porta Di qua ci deve essere una porta Eccola È verde Ecco Andiamo Vai No, un po' Aprimi Crypto Crypto Salon di roccia Salon di roccia Che bel nome Occhio Aia Ha preso me, bastardo Aia Au Figli di puttana Inchia Quanto resistente Muore È giunta l'ora di potenziare le armi Ah Bocciolo scitillante Che cazzo Allora, dove andiamo? Sinistra e destra? Sinistra c'è un cavaliere Vai Vai Oh, merda Oh, merda Bestia Non c'avevi Questa via di l'onda D'urdo te Ischia Oh Ma Ah Via Orca merda Comunque è bello che ti colpisce con l'Elsa ogni tanto Spirale di qualcosa Spirale di morte Allora, ricordiamoci che dobbiamo andare anche Ci può andare anche a destra Sì Ah, qua si apre la porta Vedi Matti Ah, ok Così abbiamo lo shortcut per Per essere nel caso moriamo Ah, là mi sa che giù si va avanti A parte che qua sotto probabilmente andremo di là Io direi di andare qua sotto Matti Sì, sì Là sotto c'è qualcosa, vedi c'è un mago Dall'altro lato, andando a destra, si arriva al mago Oppure anche di qua Spada lunga rozza Eh, per te questa Oh, Matti Chiave del nascondiglio, eh Ah, l'hai erata? Sì, c'è un tipo Gioisci Perché sono salvo Ma che cazzo vuole sto qua? Ma E intendo dire Sono salvo Perché Chi mi salva Non abbia scrupoli Ad Allearsi con un Rivaldo fuori legge Come me Dimmi compare Finchia Avresti problemi a dirti Alleato di Menti Menti onesti? Ma Che cazzo? Ma come parla? Boh, è scemo Cosa facciamo? L'ignoriamo? O Siamo i miei fratelli? No, non mi fa vedere Quello che ci puoi dire Sì o no? Avresti problemi a dirti Di un suo amico No Non abbiamo problemi Di essere alleato con lui Non ho capito Proviamo Dico no? Fai no, dai Ho detto fuori legge Ho detto fuori legge Un lapsus In chi ovviamente Non sono altro che un contabile Faccio conti Ah, bene Gioisci Poiché sono salvo Ah, allora metti Ah, delizia si giunge Delizia Si aggiunge delizia Oggi ho stretto una bella amicizia Tornerò alla vallata del Clemente Ho una mia tana nel sottobosco Ah Troviamoci nella grotta sotto Alla vallata del Clemente Ho altri affari di cui parlare Di cui parlare Bene, bene Caccia di fazione sbloccata Ok Guarda un attimo l'arma L'arma nuova che ti ha dato? Ah, non la posso usare perché non ho sbloccato Alla roba di classe Classi 3 Di classe No, di classe Come si chiama? Ah Della spada luna Qua c'è un altro vestione Due? Ma siamo pazzi? Ho paura che siano quattro Vedo quattro corpi Uno si è alzato E uno è laggiù Che si dovrebbe alzare Poi dietro ce ne sono due Che secondo me Sono background Però c'ho paura Sì, secondo me Si alzano ma Secondo me li vedo Questo si è baggato Proviamo Intanto che riposiamo a salire Facciamo su e giù Su e giù Sì, infatti Come hackerare il sistema del gioco No Aia Lo fa anche lui Alla spada lunga Non l'ha parato Urca Urca la bestia Ma perché? C'è schiatto, guarda Ho paura Bevo Oh male Eh, c'è l'altro amichetto C'è il fratellino marcio È morto Ok Fischia Mancato Mi ha preso Ah ma bello Ah ma bello Che mi vengono sempre Ciao Ah puttana Non sono l'unico No, non ti arrampicare Che stronza Moia Matti No Matti Di puttana Vaffanculo Inca che figlia di puttana Vedi? Si è bloccato? Ale Mori Merda Una sveilander Matti Minerale Ah Te l'ha droppata Mi ha droppato la sveilander Aspetta un po' Fammi vedere una cosa Voglio vedere Matti Se si può fare Non penso proprio Eh cos'è un'arma due mani Giusto? Perché c'è sia spada lunga Che l'arma due mani E l'arma due mani La posso usare Doppia mano di classe 2 Eh sì Doppia mano io le posso usare Cazzo Sono le spade lunghe Che non le posso usare Ah Posso equipaggiarla Ma non posso dropparla Eh beh Sì Fammi vedere Fammi vedere Provati Fammi vedere Bellissimo Cazzo Guarda Con salta Sempre lo stesso Guarda Come colpisce Ah Madonna Matti Si prende per la lama E colpisce Colpisce Con l'elta Fantastico Questa la combo intera Bellissima Però Uno Due Tre Quattro Minchia Che è bella Eh io Allora Se metti casista Non riesco a trovarla Nel momento che giochiamo Me la vado a farmare Poi quando non ci sei Eh fai quello Arco Questa puttana Non vedo un cazzo Cane Levati dai Scendi Buttati giù Vai stronzo Bravo Scemo Ahia Oh Ahia No Matti No Matti Ahia Sono più resistenti questi o quegli altri O sono uguali Questi sono più resistenti Matti Sti qua minchia Te lo ricordi che prima non moriva Qua siamo anche in una zona un po' più avanzata Poi questo magari Non so se droppa anche lui l'armi Sì sì Se l'ha droppato quello là Che è un minion Questo qua anche Minchia Gli faccio quattordici a sto stronzo ogni volta Minchia Sarebbe da mettersi lì a calcolare Quanto cazzo di danno gli fai ogni volta Figlio di puttana Via Madonna Via Tu vedi Io vedo sì sì ti vedo Ok ho detto adesso io faccio Allo scu... È morto No no Miscopirium Alzati col potere della piuma Ale Che poi devo ancora capire come cazzo funziona Non ho finito più le fiasche del cuore Minerale Siamo qui Qua c'è un affare Ok Qui si sale Qui cosa c'è? Ci sarà un maghetto magheggioso Eh sì Cerca ad avere del maghetto C'è la maghetto C'è la puzza Cazzo incendiare argento Fammi un attimo vedere solamente cosa c'è di qua giusto per curiosità Ma mi sa che arriviamo... Eh sì Arrivavi semplicemente più velocemente da un'altra Allora il mago si può fare Io non ho cure ma tanto anche se ti metti a cosa... Però quando scappa poi... Vediamo un po' Tocca tocca Scoperta caccia a mago appellato Divora Varren Villaggio di Cinerea Grado 3 Minchia Vedo una maga di pura malevolenza Una venenimante Di nome Varren Ophrin Si aggira ultimamente Venenoso Venenoso Parco 2 Non riuscivo a dirlo Tra bui e caverne Ma è irresistibilmente attratta dai cunicoli nascosti sotto il villaggio di Cinerea Divora Varren Segui la scia a vapore Cosa? Ti dà cuore venenoso Ghiandola venenosa Viscera Merda Tutta roba velenosa Perché la tipa è velenosa Eh No Oh Ah ma non c'è affollato Ah Brava Buono Che cazzo è? Non lo so Mi sono cacato adesso anch'io Ha salito uno di quelli con la Con l'accetta Fatta che Però io Le lutto questi E se troppano Vabbè Figlio di puttana Devi crepare In chiamo mi scarico Ah Da volutarli Da volutarli O quelli Non si dimentica Allora la gente è sempre comoda Si usa per i commerci Ti chiamo Ti giuro mi scarico Salta in factory Salta in factory E gioco a quello Nel frattempo Eh sì Anche c'è Qua sopra Eh sì è qua sopra Io mi curo già Vediamo un po' Vediamo Sei andato? Aspetta non riesco a Ma come cazzo sei fatta? Eh salta da una parte e dall'altra Qua c'è il dash Volante Ma c'è Qua destra ci siamo già stati Sì Eh c'è il Allora Puttana Tipo è qua Oh questi crepano subito Devo potenziarmi l'arma Eh che carino che è il boss Che cazzo hai boccato? Oh madonna Dei serpenti volanti Ecco goccia velenosa C'ho le bacchette Non le bacchette Ah si è detto qua Bevo Che cazzo è? Che cazzo ti bestia voglio C'ho la lingua di cuore sta puttana Ho più colui Ok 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 lancia dei dardini Aia il veleno Il veleno Il veleno Sta puttana Oh c'è roba Interessante Merda però il veleno Devo scoprire che cazzo è che mi toglie il veleno Ci mancava il tipo velenoso Cosa Fiasca del cuore Minchia devo potenziarmi sta merda di lancia Ah no io devo potenziarmi perché devo mettermi l'altra lancia Devo prendermi l'altra Ma io Ma io ce l'ho un'altra lancia Che non mi ricordo Fatta un po' Di classe 1 Non cambia un cazzo questo Aspetta Vanguardia di classe Attacco 8 Sta fatta a 11 Fa un cazzo sta merda Fa schifo Grammagno Falce Eh che cazzo sto usando Scusami Vuoi potenziarmi l'arma Andiamo Ti si è messo l'elmo Sì ma me lo tolgo Perché per seconda è un po' pesante Matti lo sai che cazzo si toglie Lo sai che c'è l'opzione nel menu Per nascondere l'elmo Vero no? Sì sì lo so Però Ora non ci voglio di fare il tasto Se sono più lento nella rotola Oh Ma che cazzo è? Matti? Che c'è? Perché c'è anche quello ciccione? Dov'è quello ciccione? Oh porco C'è una rana Ma sì C'è pure quello Quello ciccione L'altro mago che abbiamo battuto Come quello ciccione? Io non lo vedo Guardalo qua Guarda qua a sinistra Ma non lo vedo Oh porco Ah eccolo Ehi Caputana Ma che cazzo vuole questo? Si intromette nei cazzi Matti occio Ma sono morto Come sei morto? Porca la merda Minchia Minchia Tanta rughe ninja abbiamo addosso Che cazzo è? Minchia Sei morto Ma il ritmo Ma questo mondo Continua caccia Si continua caccia Ma che è? Oh ritorniamo Non mi interessa Ritorniamo lì Facciamoci Mi aspettate che mi mangio La cosa Che sono Normale Aia Oh se poi vediamo Che infattibile Matti Storna indietro Che potenzia ad armi Perché io qua Sennò ci facciamo Un mazzo tanto Che Eh perché questi tizi Droppavano la roba Che ci fosse La roba del candela Cioè Che cazzo Servono gli oggetti Ho ripreso il mio Esco Oh oh Porca Eh Guarda la di valle Bella Oh che pezzo di merda Mi ha ucciso comunque Eccolo lì Macchio Ah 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 Sotto il suo Sotto il suo Caccia Matti Ce l'ho sotto Sotto il suo Cazzo Aiuto Ma è fissato Sto tizio Aspetta Devo curarmi Ma io più che altro Non capisco Che cazzo vuole quello lì Ma che te ne frega Matti È un Mostro in più da uccidere Ti danno robe Ah aspetta a me mi fa andare a destra Sì perché è quello che stiamo cacciando noi Matti Però voglio vedere se lo vedo Quell'altro Perché se lo ammazziamo è meglio Però non so dove cazzo sia Andiamo avanti Eh è vero non ce lo fa vedere Quell'altro Però allora Cioè quindi se te giri certe volte in sezione Ti ricapita quel boss lì da No secondo me Quando iniziamo una caccia nuova Ci sono anche gli altri Se noi adesso torniamo forse alla zona iniziale Ci becchiamo anche quello di fuoco Ecco questo presentimento Perché quando entri in una caccia Lui è ricomparso Non so perché è qui Però Ma perché è qua che lo becchi la prima volta O comunque in una delle fasi Qua ti becchi quello delle orecchie Quanto tolgono ste coigioni? Tolgono tanto Oh minchia qua sotto Scusa perché mi dice di andare a destra Che nasce un video C'è un qualcosa Ah ma ti dobbiamo tornare indietro Mi so Aspetta un po Per di là No dobbiamo ritornare da sotto E' rotto il cazzo goblin di merda Perché dall'altra parte Abbiamo incontrato Mercier Lingualesta Ah si Ma perché abbiamo perso E quindi è ritornato lì No perché l'abbiamo colpito Dal punto in cui era Tanto qua abbiamo perso Ah aspetto male Come di puttana No quelli lì Guarda Stanno colpendo il tizio Eh si Perché Sono quelli normali Contro quelli del boss Ma sei noti Matti I tizi normali Attaccano il boss Si si Perché i goblin Non sono parte del mago Eccolo qua Ma te ne andai No Matti Matti qua siamo fottuti Siamo fottuti Questo punto di merda Facciameli Oh Ci ha ucciso il tizio Quello lì è avvelenato Buono buono Orca la merda Scusa come ha fatto A prendere pure me Che ero dall'altra parte Ah non lo so Già non ha hitbox Tutto a loro Aiuto Ma no Ma dai ma perché Cado nello stesso momento In cui colpisce te Dai su che c'è anche il veleno Quanto cazzo E' fatto Curati Minerale Minerale Affanculo Dammi l'arma Bastardo Goccia Guarda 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 Che cazzo è sta coso Boh io li faccio fightare tra loro Un pescatore A me piacerebbe attaccare il boss però Che cazzo vuole questo Aiuto Ah Matti il boss se n'è andato Eh si aspetta che c'è il tizio qua Ah c'è la boss fight Evita la evitala Evita la evitala Vieni dai Ma mai Ma dai dai Tanto il boss li fermo Cosa vuoi fare? Vuoi ammazzarlo? Ma lo vuole ammazzare Però in effetti se perdiamo le cure Ma vai dai Andiamocene via va No E' meglio il boss Matti che lui Lui lo facciamo rifare Quando vogliamo Varen ovrin L'odio a bietto Minchiai E merda Oh c'è queste che Ah che figli di puttana Oh cazzo Ahi Merda Ah Figlie di puttana Oh Eh già Zone venuose Io sto per crepare Preo Quanto veleno mi mette Oh No Sono morto No Cioè fai di varmi su Evitalo No No Matti No Con uno di vita Non avevo più Non avevo più Resistenza Cazzo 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 Dai Mancava un bochino Del culo di merda Cazzo Vogliono questi Evita Evita Rotola Devo curarmi davanti al boss Io però Sono un coglione Mi sono messo L'umanità da solo Testa di cazzo Oddio Devevo salire Oh hai perduto Non mi ricordo Devi salire Sì Prendo il check Fatta che mi curo Come puttanella Curati Tanto io vado Avanzo Anche se poi non c'è il tele Da sforzo Che abbastare Potevo lanciarci la roba Invece di pusharla Eh ma non serve Matti Che lì sei in un luogo chiuso A lanciare la roba Non serve Oh sto figlio di puttana Tantai mi prende sempre Incredibile Ah qua sotto occhio Ah no Non è responato uno No sto Sto amante Quella puttana Sto tizio Mi deve sempre beccare Orco Che che appunto di merda Che questo Io rubo Però Avrà tutto adesso Ah per ti teletrasporti Potevo andare diretto Ah mi hai sentito Trasportato Eh sì Eh No è arrivato È il meticcio Aia Aia Ma Sono morto Cosa cazzo Ho fatto? Sì Ok Cosa cazzo dici? Matti No Matti Matti è un problema È un problema grosso Cazzo Questo è Sono morto Aspetta che faccio Fightare loro Faccio fightare loro Riesci a venire In armi però Eh Rotola rotola Tanto si distrae Dai amico A posto vai Cura Amico Uccidicelo Dai tu attaccalo Il boss Tazzo Aia Nel frattempo Divora Divora Lancia Vai Amico Crema Puttana Inchia Che cazzo Di roba Sentiamo un po' come si sente dalla live Sentiamo un po' come si sente dalla live Si sente da dio La mia potenza La mia gioia Hai posto fine a tutto Miserabile Miserabile Creatura Niente Mi dava più piacere che vedere il mio veleno strozzare l'ultimo alito dalle creature viventi E la madonna Soffocare i loro cuori con sangue ragrumato E quanto vorrei poter soffocare il tuo Adesso è il mio cuore a fermarsi L'hai preso tu Come posso essere ancora in vita? Non lo sarai a lungo Per qualche orrenda magia Non lo sarai a lungo Ma certo Razza di crudele Carnefice Ogni palmo Ogni palmo di te Trabocca della Scervellata Distruzione Della conoscenza Gluisci del dolore Di chi ha Seguito i sussurri Se solo potessi morire Senza vedere il tuo orribile volto Oh Ah Il mio sangue Il mio sangue è caldissimo Brucia Ecco Coglione Do Perfetto Ora possiamo andare a aprire l'altra porta ancora Stata un po' Voglio vedere se mi ha equip Mi ha equipaggiato qualcosa Per caso che magari ho trovato No Falce Spada Niente Ma io non è per dire ma Abbiamo ancora un'aura Vedi? Un'aura? Guarda su Non vedi che c'è ancora una scia? No Sarà la scia del tizio Dell'altro Andiamo Tu non la vedi Il Non la vedi? Io sì Vai Allora Vieni con me E' borco Basta Ma perché deve prendere sempre me Sto bastardo Guarda che prendeva anche me prima Alca puttana Non si frecce di merda Dovrebbe essere quello d'acqua Meglio dai Se ci riusciamo a farci lui Sei salito al massimo? Sì E perché mi sa che dobbiamo tornare nella sua arena Matti Eh Oh Ti beccano tutti È qua sotto Porco due Matti quello di fuoco Vai Inseguilo Puscialo Puscialo il finocchio Ma no Matti Ma perché c'è staschi bastardi Aspetta che è qua il fuoco Eccolo Vieni qua bastardo Che fa puttana Ci serve questo bastardino Questo qua si che ci serve Porco mondo Dove cazzo è andato? C'era una C'era una sua creatura Qua Ammazzala creatura Ammazzala creatura No Porco due E vaffanculo Forse è questo Sì è questo Unghia fulgine Fulginosa Allora mi sa che adesso Però Ma lo vedi ancora? No vedo Mi sa sempre quello d'acqua Ah Però Allora mi sa che Facciamo quello d'acqua Magari poi ci vediamo anche quello di Oh Matti un buco Si apre Minchia che avventura Porco Minchia veramente Ui E niente Eh porca Allora intanto c'è l'oggettino qua giù Minchia Minchia la maratona ai boss questa Minchia veramente Che cazzo è Iepa Che male Non mi sono fatto male No Sì A sinistra cosa c'è? A sinistra c'è una porta Aspetta un attimo Si apre No c'è un Ah ti fa andare Vieni vieni un attimo qua C'è solo una cassa Arrivo E poi ti fa scendere giù Dove di solito andiamo Mi sa Non lo so Vuoi che vado Armatura Oh Dalen Che cazzo è Dalen Vediamo un po' dove cazzo vado C'è una tipa Marti Benvenuta inquisitrice Dimmi È il tuo cuore luminoso Come l'aurora? Sì Meraviglioso Meraviglioso Sei davvero un coperante E beh non vedi l'altro stronzio Che mi porto dietro Ti incontro Ti incontrerò di nuovo alla vallata di cenere Abbiamo bloccato l'altra caccia Dall'aurora Ole Cooperazione con l'aurora Perfetto Ti incontrerò di nuovo a valle Sti cazzi Perfetto Ole Ole Trappola Buono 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 Andiamo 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 Che cazzo è Qua sotto? Si muore? C'è qualcosa qua sotto? Secondo me Arca la marian Ah è già aperto quel baule Eh sì sì Ma qua Marti Mi ricordo dove siamo Ci congiungiamo Puttana aveva Porto Cazzo stavo per fare la tua stessa Non mi ha preso il coso È finita Marti Vabbè intanto ci dovrebbe essere un Fai una cosa Eh appena trovi Magari Vado quasi sopra Un alterino Vai qua a destra Vedi un po' cosa c'è Non c'è niente Ci sono andato io prima Marti Mi puzzava sta zona Eh lo so ma ci sono Eh lo so ma ci sono Entrato io prima E non Non ha fatto un cazzo Poteva essere Minchia ho visto Per un secondo Ho guardato la No Vatti Vatti C'è uno Se lì c'era una destra Pistrelo Basta teardo Hai continuato la taglia Eh no E io non mi fa vedere la taglia Ah porca la merda Perché a me non ha fatto Continuare niente Sa che sono spariti Vabbè noi andiamo giù Intanto quella lì Era una nuova zona Sì intanto devo Merda Ma la mia cazzo di Cosa è in fondo Ha in culo Marti Vabbè Vediamo un po' Dove cazzo va Sto posto di merda Puttana Ma ho visto che non subisci danni Ah pochi Sì ma proprio Pochettino Sì sì Minimino Sì sì Ma porco E ho cosa Bastardo Prende le mie anime Bocciole scintillante Di nuovo Qua cosa c'è Si scende qua Prende un po' Prende un po' No Matti Matti c'erano le mie C'è? Mi sa che c'erano le mie Dove? È lì Perché c'era un altro Oggi sei già stati? Qua sì Matti Mi sa che le mie Non sono qua sotto Sono dove muore Te per l'ultimo Dove muore l'ultimo No davvero Beh dai più sensato Qui devo ritornarla sopra Dove hai preso tu le anime Il sale Ho preso il sale Ma perché ogni gioco Ha sempre cose diverse Le anime Gli echi Le rune Mol sale No aspetta qua Ah ho ripreso la roba Ma allora su che cazzo c'era Aspetta un attimo Boh Gli uomini ritrovano Dove eravamo prima E non ero di qua E adesso qua ci siamo andati Nella shot Calma Bastardo Che cazzo di ansia Lo sto capendo Che cazzo siamo Matti siamo tornati indietro Era semplicemente Un Cosa collettiva Ma scusa Avevamo perso Ma sì ma Avevamo usato la chiave Che cazzo Non serviva a niente Eh apre Short Devo dire Cioè no abbiamo Era quello verde Dei cuori Adesso non so più dove Ah ok Sono qua Stavo tornando io Allora Si può andare Eh qua dentro Bisogna andare Sono ancora un po' di zoo E io mi ricordo che c'era anche dove c'era il cavaliere gigante Quello Da quel Per se Quel nemico Ah dobbiamo salire su Matti Dobbiamo andare dove c'era il tipo d'acqua Saliamo in cima Andiamo alla città Oh incredibile Aia Matti il fuoco Vedo Vedo la scia Via Ecco il figlio di puttana Questa che mi prendo il loro il lutte di questo va Ok Però io non lo vedo va andiamo dove c'è Nemmeno io lo vedo Ma eccolo di qua Lo vedo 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 Si è entrato dentro Si entra poi esci E' qui E' qui E' qui Devo curarmi Ha rotto il cazzo Tutto qua che vola La stavo prendendo il loot Cazzo Dai adesso te lo Ho unghia Ho trovato un'unghia Allora adesso La parte più importante Sarà sopra o sotto Vai sopra Io vado sotto Si Sopra E' sopra Arrivo Aspetto Arrivo arrivo C'è la boss fight Proprio la No non penso Che sia qua la boss fight Vai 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 Anche perché Un boss rifatto Non l'abbiamo mai fatto In realtà Si è andato Giusto? Si è andato Si è andato Adesso lo vedo Adesso lo vedi Laura Adesso si è andato Ah eh Qua Qua a destra Dobbiamo andare E' vero noi non siamo andati qua sopra Matti Non ci siamo mai andati qua Non abbiamo mai usato questo Oh si invece Non so C'è un tizio di cristallo qua dentro Che cazzo Oh c'è ragno Ma prese Sta schifo Divora Un altro mago Che è Minchia quanti cazzo sono Del ghiaccio questo Celus Zed Qua dove cazzo siamo Matti c'è un tipo Oh Allora A sinistra poi bisogna andare Per gli dèi sono salvo E' vecchio questo Grazie inquisitrice Mi chiamo Arnold Il bottegaio Tornerò alla valata Del clemente Dove aprirò Il mio negozio Ah beh a posto Beh perfetto Matti Perfetto Noi raccogliamo gente A destra A destra si poteva rampinare Matti Ah si Allora andiamo Si Tanto il tipo Di ghiaccio L'abbiamo Fatto Quindi Si l'abbiamo alloccato L'abbiamo alloccato Quindi Ocio Qua dove cazzo siamo Non so Bacche Che sono importanti le bacche E' vomitato Che è successo Non si apre da questo lato Perfetto Di qua Si va Dove si va In ghiaccio Stiamo andando Baule Ehm Cosa Filamento Filamento Filomena No Stardo C'è qualcosa lassù Lo vedo Ehm Matti Ehm Matti Sono caduto dal vuoto No No Ancora Ma dove cazzo si va qua Tu Non so Non so Da nessuna parte Matti C'è un ingranaggio Lassopra E basta Ma non ci si arriva Ho provato E sono rimasto Come un coglione Quindi scendi Normalmente Ecco Vai tranquillo Scendi giù E portami in vita Adesso Adesso Da qua Come cazzo faccio Andarla Ehm Salti E ti aggrappi a quello laggiù Ok In ghiaccio La rotolata Ho avuto una paura Che volassi giù Dio buono E poi ricordiamoci Dobbiamo andare qua a destra Ehm Aspetta un attimo Vai E poi ci fa aprire Vai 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 Porta missive Qualcosa Oh Oh Che cazzo di Per rampinarsi Eh si Ah da laggiù vedi C'è una piattaforma laggiù Con un Scoiato Un tartagube Ma ti vado a Respawnare Prima Perché non so Direi Direi Ricordiamo Puttana Vabbè sei vivo dai Sono vivo E ti posso anche arrivare Ciao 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 Bello È stato bello Puttana Sti cazzo Minchia che cazzo Stiamo facendo Comunque Con la guerra Ci stanno fightando Tra di loro Qua su Eh Scusate Oh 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 Minchia Elf Di Prozen E sei giù eh Ah ah È andato giù Il tizio Già È qua È qua È qua È qua Bello Che è però Carca fottana Ho evocato Noieti Ah Ah Dito blu Ho sbagliato Ho sbagliato E scusami Sì Il dio buono Che rompi Coglioni Che sei però Cazzo Non dovevi anche Del lutto Del tizio di fuoco A caso Che è su di sopra Eh Era andato Eh Proviamo poi Andare là sopra Vediamo un po' Lì no Eh oh Ah io Minchia Come ti trafigge Sta puttana Ah ti dà ghiaccio Questo Cosa fa il ghiaccio Ti rallenta Boh ti rallenterà Io mi faccio Una follatina È qui È qui Ah è qua Oh ma che cazzo Si diverte A spostarsi Ah io No Sto bastardo Che cazzo Ero Sì sì Ma meno male Si sta spostando Sempre qua vicino Ah sì Quello sì E qua Che c'è il tizio E lo sto combattendo Vado a corare Che c'è sto casino E' da l'altra Adesso di sopra Sorseggiamo il tè Ah aspetta Aspetta un attimo Prima di andare su di stu Beh che forse su di stu Per c'era boss Ma questa Ricordiamoci Poi a destra Sì sì Guarda oltre Qua Ahia che male Boss fight C'è lo stendo L'inverno Luttuoso Mi passerò Ecco che cazzo Era col potere Di merda Au E' rotto il cazzo Oh Deo Putta Minchia Non avevo vita io Ole La ciromante La criomante Ciruzzo Ciruzzo Chi Cazzo Ciruzzo Era Perché ha detto La ciromante Il freddo Confortante Mi abbandona La vita stessa Mi abbandona Non sei contento Vedi il freddo eterno Non c'è speranza In questo luogo Solo disperazione E' la tua distruzione A portare speranza Sono d'accordo E' la tua distruzione A portare speranza No Sono d'accordo Tu Tu sei d'accordo E persisti anche Se in questa realtà Non vi è speranza alcuna Ma perché? E' il mio dovere Anche tu fai così Non lo so A posto Ma perché io lo vedo Sempre che sbatte per terra Ogni volta Ma come? E' il mio dovere Quanta fedeltà Alla causa Forse è questo Che spinge Ad andare avanti Ma non c'è niente Che spinga a me Il calore colmo d'ira Assume Questa fragile forma Il freddo Viene schiacciato Ecco E' crepa Idolo Prediletto Mandato Andiamo qua a destra Andiamo qua a destra E te tutto in armatura Ad ossidiana Eccetera Ma con l'armatura Se tieni premuto R2 Voi più veloce R2? Ok Secondo me E' giusto Per Cavallari Angela Merda Che male Eh ma buongiorno Ma ti sei anche qua sopra E basta Non è che Sei anche qua dove Dove cazzo L'aveva beccato Quel tizio Allora Il tizio di fuoco Qua No Il tizio con l'armatura Che abbiamo detto Minchia Questa sera forte Adesso E' più in là Più in là Di qua Vieni Segui Poi anche il tizio di fuoco Abbiamo Abbiamo Lo spawn qua Ah è qua AIA No Hai rotto Hai rotto La cio L'avete rotto È andato via Dove è andato Di qua Basta che segui Il battito Cardiaco Ma io Non lo vedo Io lo sento Ah io non manco quello Io lo percepisco Matti Non lo sento più Adesso Minchia proprio Ho la sedi di sangue Nel cuore Ma che poi Dovrebbe essere qua sotto di noi Arco Putta Eva Non c'è Non c'è Non c'è di far cazzate Andare da qualche parte Che non dovremmo Io mi sono un attimo perso Non riesco a risalire Sono ritornato Allora Aspetta che scendo Perché Aspetta che scendo lì Perché tanto Suo boss Faete là sotto Bevo un attimo Bevo un sorsetto Va che intanto qua Poi possiamo fare qua Vabbè Io bevo un sorsetto Non si sa mai Che spunti qualche stronzo Allora Tecnicamente La sua boss Fat è qua sotto Dove c'era anche Le tizie orecchie Ma qui non c'è Allora Torniamo indietro Torniamo su di sopra Tanto devo Andiamo a trovare Il tizio Quello là Che c'è Sì sì Ritorniamo su Che non si sa male Sembrava cattivo Minchia Matti era enorme Ci ha fatto cacchere Vieni di qua Vieni di qua Non di lì Perché poi di lì Non si riesce a salire Che cattivo Grosso Ci guardava male Con un'arma della madonna Era pure grasso E tu dici un po' cattivo Era gigante È un po' cattivo per te Quello A me è ricordato Un moco Ci farà One shot Mi sta facendo male agli occhi Minchia Vieni perché tu sei aggressivo Per quello ti colpiscono Ah no Ho tirato uno Così non mi faccia Non mi tirava la frecciata Prima Porco Voglio una lancia Decente Che se no Mi strappo Allora Mega trick shot Allora dobbiamo riesplorarci questa parte qua Che è tutta a destra Dove siamo noi adesso Questa casa Con le cazze Perché di porte mi pare che l'abbiamo Forse una ce ne manca qua Sì forse una che è Di queste parti Dobbiamo stare all'occhio qui Perché è rarco Al tetto del panza merda qua sopra Da prossimo Dovevo fare l'attacco e il salto Ahia c'è ancora un La porta Non si apre da questo lato Tua madre Ma Non c'è niente No Ma vaffanculo Di qua non c'è un cazzo Oh sana Eva Di qui C'è una porta Ma non porta da nessuna parte No aspetta Qua c'è Un tipo Ma siamo qui Ho trovato Visa al tipo Matti Sei andato a destra O Sinistra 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 Sono qua Allora Perché da queste parti Ti ricordi Qua si sale Da qualche parte Qua c'è la piazzetta Vedi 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 Ecco qua C'è la piazzetta Di qua c'è Il Il rampino E di qua c'è La bestia C'è la bestia C'è la bestia Aspetta Aspetta Il rampino Il rampino Allora Sto tizio È grosso È brutto Avvassiamolo Dai Rubo Donna Burcu 2 Eh a me è sciotta Sono sicuro Aiuto Allora io intanto attivo La leva per sicurezza Vai vai attiva Ok Ah ok Cioè abbiamo Attivato la leva Per Andarci A trovarlo Sai lì dove Dove sei morto Che sei caduto A casa sua quindi Matti io ti dico Un trucchetto Di combo Quando fai R2 Poi usa triangolo Almeno con la lancia Funziona Che lo eviti Guarda E poi fai Qua fa E' mancato Visto che bello Ho sbagliato Tasto Vaffanculo a me Quei Quei Ciruzzo O vignole Questo ti tira Un manico in testa Besso di merda Ahia Il 26 mi ha fatto Tua madre Ah in faccia Strona Vignole Le borbe Figlio di puttana Vigniamo Mancato No ho sbagliato Tasto Mannaggia A me Mettere Tasti Di merda Di sto gioco Dove cazzo Ti è finito Matti Ma ha fatto andare Dal boss di fuoco Come dal boss di fuoco Mi ha fatto volare Giù di sotto Dove c'è Il boss di fuoco Ah che culo Hai visto Ma c'è Ma sono morto Sì Ma che sono morto Aia Non ho cure Cazzo È morto Non hai trovato un cazzo Matti Non l'ho visto Che schifo Ho ucciso Minchia ora però Se non mi riavi Mi devo vedere Dove cazzo Aspetta un po' Aspetta un po' Guarda il dick Occhio Madonna Hai già avuto paura Chi Porca dio Ma perché Io cado sempre In quanto odio Sto gioco Allora Dobbiamo andare Oddio mio Segui me Segui me Segui me Prima mi faccio diventare Guarda come siamo in single Ormai Vieni con me Ti guido io Mi manda una cittadina Che c'è pure il boss di fuoco Lì Una cittadina Sì Della città Diciamo Che c'è tutto Tutto l'asfaltillino Tutto Stavolta Schivato Stronzo Ma è sempre Qui sto figlio Di puttana Ah Ecco le mie anime Sentimi Un po' Posta puttana Oh Unghia Fuliginosa Tià Minchia di esecuzione Proprio Le mie anime Ma Sono queste Le mie anime Presumo Guarda in basso A sinistra Quali sono Quelle di sinistra E quelle di destra Sinistra No Ma me la date No Non mi direi che devo andare su No Ma se io mi metto qua al falo Se mi metto io qua al falo Sei sicuro che Non sono morto Dall'altra parte No no Sono morto Eh allora dobbiamo andare D'altizio Mi sa Ma se io Se io qua Mi metto a riposo Le perdo No Allora mi fullo un attimo Sicuro eh No non le perdi Ma te come in darsos Allora riandiamo là sopra Perché mi sa che me l'ha contato Quando mi ha buttato da là Aia Che non mi ha dato un sacco Vabbè buona Che cazzo Eh tuo salto da uic Ne ho solo 100 Fai te E anch'io E' un po' una merda Sì minchia Con tutta la gente Che abbiamo ucciso Porca puttana Se no Era meglio andare a livellare Eh già Ok no minchia Però vabbè si taglia qua Se abbiamo perso Se non trovo le anime lì Minchia abbiamo perso Ho perso un sacco di xp Eh già Allora però io non son morto qua No Ce sono morto io Ma tu l'hai prese? No Siamo in due È che perdiamo la roba Se moriamo Oh qua c'è qualcosa No qua c'è solo No ho perso tutto Tecnicamente Io di qua È il mio E di qua Io ho perso tutto No matti matti no Stai tranquillo Vieni con me Eh Io ce l'avevo lì E le anime Dove siamo stati? Cioè Cioè io sono caduto lì Minchia stavo per morire De nuovo Allora io qua vicino Ce le ho in teoria Ma che cazzo ha servito Andarla sopra? Cioè quel tizio lì Ti darà l'armatura Cioè perché Se non serve un cazzo Quello tizio Eh boh Ho l'arma Mannaggia Ecco le mie Le trovate? Sì Era un po' Ma cos'è? Ma è un cumuletto? Allora Eh sì È una specie di aura per terra Che ti rompe un po' il cazzo Porco Dio Dove cazzo mi ha lanciato? Aspetta un po' che No È successo? Oh no Eh stavo andando Oh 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 Qua c'è della roba viola Ma penso che sia Eh infatti Dei maghi Allora Fammi un attimo pensare Dalla sopra Io sono molto schiacicato Ah ecco forse qua Le ho prese Minchia ne avevo 5.000 e passa Eh anche io ne ho 5.000 Quello problema Oh sto tizio di fuoco Mi ha ronto un po' in coglioni Eh posso dirlo? Sì Andiamo a ucciderlo col bastardo Poi direi di andare un po' a livellare Per non stare a perdere È già scomparso Ah no è qua Ma per lo più non può tornare nella sua cazzo di zona dove si fighta Così almeno lo fattiamo Infatti Quanta cazzo di vita Ah no Devi fargli il trick di roba No per me è sopra Ok prima era sopra Vediamo un po' Era quello di ghiaccio Eccolo qua Lì puttana Allora adesso è andato di sopra Quindi dove cazzo è andato Andiamo su E la andiamo a cercare Che cazzo ho combinato scusami Allora io aspetta che vedo Laura Vedo Laura Sì la vedo anche io Laura Pausino Andiamo Andiamo Non ci sfuggi più figlio di puttana È vero perché l'abbiamo seguito È vero perché l'abbiamo seguito È il tipo però È vero Abbiamo un po' di ghiaccio No lasciamo stare Che poi ci fai inseguire di nuovo Però non ci posso parlare No non ci posso parlare Allora lascialo lì È di sotto Guarda Aspetta No BAM Crepa Bastato No no Perdi un po' ma basta Puttana Mi curo Au Oh adesso però Cazzo Devi morire Sì infatti Minchia lo stiamo ammennando Da un'ora E cazzo Fosse stato una boss fight L'avremmo già ammazzato Minchia host Volatevi di merda Io non lo vedo più Ah aspetta che mi cuore Vai qua qua Vai Cioè avevo perso un po' di fiaschette Ecco io ero morto qua E vedevo loro che combattevano Quanto lutto d'oro Minchia ora ci possiamo craftare un sacco di roba Questi gran cazzi Non posso farmi la copa io Ma servono anche le anime per craftarle Eh non lo so sai No mi sembra l'argento Oh va Oh meno male Ma con tutti questi cazzo di cuore che abbiamo preso Ma che cazzo Ma atti Allora Io direi che Andiamo su Andiamo un attimo su E andiamo al colpo Anche se non c'entra un cazzo Quindi andiamo via Andiamo via di qua E tanto poi io al massimo rispondiamo qua sotto Sì perché io poi Ma c'è di nuovo il tipo Ma che cazzo Va bene Vabbè è un attimo affanculo Sì sì Torniamo all'accampamento Viaggia Fanconizzatevi tutti Dove cazzo stai andando Che se minchia mi stavano menando Io ti vedevo andare via Allora prima vado a livellare Allora In cosa posso aiutarti Andare a fanculo E qui di qua Che si deve Sì sì lo so Ah questa era quella di purificare i cazzi Minchia oh Ah è vero che ora abbiamo i tipi nuovi anche Oh ma che cazzo ci faccio qua Eh con il rampino c'è la strada Ma micchia pensavo di poter fare più livelli Ma anch'io ne ho fatti Da 15 Ne ho fatti 4 e ne ho fatti 4 5 Io ne ho fatti 5 Che livello sei te? 17 E io 19 E boh ma quanto serve Per costo 1400 Eh Albero delle abilità Mi tengo ancora un attimo Mezza lancia Io stavo pensando Mi faccio gran lama io a sto punto anche Perché serve destrezza Io sto potenziando destrezza Ma le armi a doppia mano Lo spadone che ti ha dato quello lì Cos'era? De classe 1 o 2? Te lo dico subito Aspetta che controllo Lo spadone Spinehander? Sì Doppia mano Classi 1 E anche facile Cosa? No Ah senti un po' Matte che Ma che poi non ha senso la pasta con la pizza Scusa Ah niente vabbè che la lista Un po' così Va bene se prendiamo la pizza E magari non facciamo la pasta e roba Ah va bene Io pensavo che prendevamo già la pizza No stavamo pensando di fare qualcosa Però Sì Di farla un po' di pasta Un po' qualcosa Però intanto la resta un po' così Ci prendiamo una pizza Matti per me potete fare quello che volete Tant'io mangio così Mangio praticamente tutto Quindi Se lei non si sente che è Mangiamo tranquillamente Sì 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 Per che ore ne vieni Per più o meno Beh adesso vediamo un attimo se arriva quel deficiente Se mai appena stacco Va bene va bene Tanto nel senso non c'è fretta Cioè Tanto Non lo so Vediamo Tanto aspettiamo Gabri Tanto non ci abbiamo fretta Quindi nel senso Sì Gabri nel senso che Giochiamo un po' con lui se viene adesso Vabbè io i miei livelli li ho fatti Io penso anche Gran Lama Peccato che non ho messo il livello Il livello 2 Vabbè vediamo amore dai Allora Oh qua c'è il tizio Oh cosa c'è Allora Vediamo un po' No Ma adesso è andata a presto intanto Sono 6.20 Ma stai a avere la classe 2 Ma porca puttana che schifo Oh Matti Quando Matti poi parte Stacco La mezza lancia Bella classe 2 Bellissimo Matti Vuoi vedere la mia messa Oh c'è anche l'arco Aspetta un attimo che c'è Cosa c'è Ma cosa c'è Due cose Cosa c'entra Ormai sto facendo questo con Matti Finiamo questa cosa qua No Il dito blu Che paga Hai capito se arriva Gabri Perché facciamo qualcosa con lui Se no io continuo a stare con Matti Oh Oh Ah penso di si Che so si Bastone Pugnale Allora qua c'è un tizio nuova Pugnale Pugnale Giusta Mezza lancia Puttana La sua madre Potevo far dell'altro Quindi che cazzo Posso comprare Mezza lancia Di quasi Ma non posso fare Allora vengo a prendere anche io la roba Matti la roba del Armatura legge Basta Matti Faccio il veleo Matti Sembro uscito da Bloodborne Che cazzo Cioè Fa un po' vedere Matti è fighissima l'armatura Uh quella di ghiaccio Figa È un'armatura pesante pure È per quello Invece quella di veleno Matti Eh sti gran cazzi Ah è leggera Figa però È leggera Quattaggi di più della mia Quanto fa Mi sa di no Ah non serve Ok non serve anime e robe Serve solo i pezzi Perfetto Adesso appunto mi prendo l'anello Che mi dà Aumenta la salute massima Mezza lancia Ma tu che hai la lancia Cos'è la mezza lancia Si chiama Mezza lancia Si Ma cazzo Che si faceva la roba del Sangue Sindicatore Giocatore No Modalità A distanza Predefinito Lingua Vibrazioni Nascondi Elmo No Madonna Minchia Sembra Quella di Bloodborne Figo Oh Eh per quello Marti che me lo volevo mettere Io questo Poi equipaggia La lancia nuova Dove cazzo è Eccola qua Che fa 13 Pure Bella Oh Pugnale gemello Di classe coso Allora Fammi un attimo vedere C'ho anche vanguardia Si chiama Però Gran lama Me la potrei già fare Sai cosa faccio? Io me la creo E appena posso Perché sto facendo Gran lama Io mi sembra Si Creiamo gran lama Dai Così almeno ce l'ho Me la equipaggio Appena posso Stocco Bastone Vanguardia Frusta Doppia mano Arco È l'arco Mi interesserebbe Di ghiaccio Cristo C'è l'arco No c'è la balestra Per il veleno E poi cosa c'è? Grammaglio Randello Per l'acqua E mi dovrei fare L'arco di ghiaccio Allora Però mi mancano Due dita blu E un polmone ghiacciato Cuore ghiacciato Polmone ghiacciato Dito blu Vaffanculo Guardate che cazzo Mi mancava Matti? Ehi Verga Di invocazione Di classe 2 Che cazzo è? C'è un cazzo qui La verga Ma scusami La vitalità determina i tuoi pf massimi Cosa sono i pf? I pf? Pf La vitalità determina i tuoi pf? Pf? Punti salute Punti ferita Punti ferita Punti ferita Ma quanto sono bello Porca putana Ehi compare Vuoi vendere la mia merce? Vuoi vedere la mia merce? Che cazzo? Compra Vabbè un po' Merda Non mi interessa Allora l'armatura c'è la classe 2 Armatura leggera Una pesante Poi Interme friampi Allora L'armatura La classe 3 Sto forgendo la roba dei boss Io che cazzo me ne feglie di sta roba qua Ok dai Io più o meno Mi sono fatto un po' di Punti I livelli me li sono fatti Ora io mi crafto Queste armi che ce le ho doppie Tanto le vendo Io questi talismani non so cosa fare Sai cosa ti dico? Vaffanculo Vado da quel tito Ma quanto sono bello Cazzo Ma quanto è bella la mia skill Così devi stare da In chiari membranze di Bloodborne Con la mia lin Bellissimo Allora Combina i ricordi Rafforza artefatti Ti ricordi che avevamo il tipo lì all'inizio Che non capivano cosa facesse cose Allora Per purificare gli artefatti Cioè Semplicemente Ti danno Gli oggetti Ti danno quella polverina Demoniaca Diversa Differente Chi è blu Chi viola Chi gialla E basta Poi Poi dopo Se hai A vacanza materiali Li puoi combinare Però non so cosa fa Ah ok Cioè si può provare a fare In effetti Però io non so cosa faccia dopo Cioè Non so se serve a qualcosa O meno Sta cosa qua Allora io Stavo guardando Perché allora Della roba del veleno Non mi faccio niente Mentre Mi volevo fare L'anello del ghiaccio Che aumenta a vigore massimo Il problema Che Mancano le dita Perché mi sono fatto La spada Ah che Aspetta un attimo La spada questa qua Fa 100% gelo Aspetta un attimo Io qua Nell' equipaggiamento C'ho Il pugnale Che è un talismano Che potrei metterci A sto punto Crearmi il pugnale Di gelo Ah Che cazzo Mi manca un sacco di dita L'armatura Eh non posso far Manco l'armatura Che mi serviva Di ghiaccio Dovrò Farmarmi Il tizio di ghiaccio Invece qua Del tizio d'acqua Pesa 18 Matti ho potenziato Le armi Ah potenziate le armi Già Un pochettino Così almeno Fino al livello Viola Le armi Invece l'armatura Anche io Mi potenzio Qualcosina Eh che poi Secondo me Sono tutti Tipo Non comune Raro Epico E leggendario Io sono arrivato A epico Mi sa Ah aspetta un attimo Ma L'armatura Ce l'ho rara Gli artefatti Gli artefatti Te li sei messi Io non so Come si mettono Ma te Boh Equipaggio Io ne ho Tre Ne ho Altefatto Offensivo Livello 2 Molto raro Danno È vero Danno Contro Tirapiedi Danno Contro Guardiano Ah io me li metto Fanculo Ah ecco dove vanno messi Matti Che non capivano Erano questi Non ti ricordi La cosa Allora se vai sugli artefatti Sotto Ci sono gli artefatti Da mettere Erano questi Quanti col gatto E cosa Non capivamo cosa Servissero Non capisco Non capisco il tizio Cioè se diamo indietro Questi Te l'ho detto prima No Li possiamo purificare Ottenere la polvere Per magari crearne Di diversi Ha capito cosa serve Adesso quel tizio Serve semplicemente Per creare roba Per smantellare la roba E crearne magari di nuovi Se non ti piacciono questi O se ne hai doppi Allora fammi un attimo vedere Perché minchia Difesa al fuoco Difesa da luce Rigore massimo Salute massima Non è male Ripristino postura Ok Salute massima Difesa luce Ripristino postura Salute massima Ripristino vigore Difesa oscurità Salute massima Difesa fisica Difesa gelo Allora per potenziare Invece è qua giusto Per potenziare cosa serve Danno da distanza Ritrovamento argento Danno C'è scritto gli oggetti Ah i frigi I frigi A quant'è potenziata te Allora ti dico L'armatura Sono riuscito a potenziare Solamente testa Corpo e mani Di uno Quindi invece di avere La A Gli ho messo la V C'è E gli equipaggiamenti Ho messo La lancia E la spada Fino a tre E pure l'arco A tre Allora io mi metto Anch'io la Mi metto Me la potenzio giusto Una volta Dai Ma questo qua È leggendario Mi metto quello leggendario Dove si vede Che è leggendario Scusa No Negli artefatti Matti C'è scritto Molto raro Legendario Sì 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 Aspetta un po' Danni da mischia Danni da terapiedi Danni in mischia Cumulo ira Danno contro Inquisitori Allora vediamo un po' Come sono messo Sono bellacissimo Ma che bello Che sono Sono veloce pure io Bella la Ti piace Eh sì Ti piace invece la lancia Non esco granché Però alla fine È luminosa Viste Ah sì Figa Carina dai È proprio luminosa Guarda l'arco invece Guarda l'arco L'arco non me l'ha messo Scusami Perché C'ho questa merda Io faccio sempre danno da gelo Ah no Perché Matti Sono un coglione Ho potenziato quello base Grande Matti Ho potenziato quello base Vabbè Comunque serviva Vabbè Sono un coglione Però Matti No Potenziato quello base E poi là Matti Matti Guardala Guardala che bella La katana La patana Sì No la katana Bella Madonna mia Uh Uh Ah ta Ta Bellissima Bellissima Uh Bella sta combo Aspetta un po' No Aspetta Vatti Guarda C'è una barra Che sta aumentando Là nel mio coso Più colpisco Ah Ehm Lì quando premi L2 Sì Spero io Voglio riempirla Magari c'è una special Sai Boh Proviamo Te come sei messa Io l'ho quasi riempita Io l'ho riempita Secondo me quando pari Fai qualcosa Fai qualcosa Ah Sì Però dobbiamo capire Poi Ah ma Eh no Aspetta un po' Scusami un po' Perché se Io con questa lancia qua Se premo L2 Posso usare Quadrato triangolo Mi sa che qui Non possiamo farlo Ah Non ha senso Però Nesta cosa Sì Boh Vogliamo tornare indietro Sì Vediamo un attimo Ci facciamo ancora un giretto Magari nella zona Sì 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 Questa che cazzo fa? Oh aspetta un po' Cassa roba Potenziali che scritte Aspetta Ecco I cose Cosa Oh vai Fai scorta Oh fiaschette a 7 Matti Bella Sì Oh io Sai cosa ti dico Mi potenzio anche La roba delle E' intanto Mi sa che puoi potenziare Cioè sì Infatti Devi fare quella roba Ah però le munizioni Non sono le accette Sono le Io le frecce vedo A me interessa Le frecce perché le uso Sì le frecce sulle munizioni Ma ne serverebbe Qualcosa c'è di bello? C'è una casa? Ah Oh Matti Chiave della valle Si è aperto eh Ah Ah ma è nostra È la nostra casa Matti questa Ma? Ah dove ci mettiamo i trofei Gli oggetti nostri Sì sì Mi sa che per ogni boss Che ammazzi Se ti prendi gli oggetti Te li metti lì Bello Dai bello Bello Ci sta Beh beh abbiamo scoperto Dove è casa nostra E che poi c'è C'è il tizio ladro Qua da queste parti Eh Matti di là vedo roba Però io Dove? Di là Ora io Ah ma mi sa che ci deve andare Con quella specie di Colla Facciamo una cosa Controlliamo un po' Qua nei intorni Perché secondo me C'è qualcosa Tanto dobbiamo andare A parlare col tizio Sai che c'è il tizio Che ha detto Che è arrivato qua Allora andiamo di qua sopra Che secondo me C'è qualcosa Facciamoci un giretto Dell'hub Perché se no Ci perdiamo le cose Allora il tipo qua Ci ho parlato io E di vendere roba No no il tizio No il tizio qua Ti puoi vendere pure Tu e tu roba Oh Pettiamo un po' la renna Bella la renna Poi che cazzo Ci fai con le stalliere Incenso del Qua c'è un qualcosa Da prendere Matte Eh vedi Un incenso di qualcosa Puttanaiva No qua a sinistra Del gatto Ci dovrebbe essere Il tizio Eccolo C'è qualcuno qua Chiusa Come chiusa E questo che cazzo è Qui non c'è nulla Che possa interessarti Inquisitore Va via Cosa C'era il tizio Che aveva detto Che veniva qua Oh Matti Ma non sprichi Stamina rotolando Bellissimo Ah ecco Qua sotto Viene Matti Ah è questo qua Il tipo che ti dice No vai via Ah questa è la Penicci Art Aurora Si consegna Una candela pallida Usala per aiutare Chi ne ha bisogno Perché questa è la più nobile Delle vocazioni Ah semplicemente Aiutare la gente Sì Possiamo Batrice Copera per uccidere i maghi Ok Qua siamo tornati Dalla nera Possiamo entrare Ah vende l'armatura Qua siamo tornati dal barco No non la voglio prendere Cazzo Grotta degli infedeli Dove Ah si abbiamo sbloccato Un botto di Zona No Matti ma questa roba qua Potevamo farla già prima Solo che non ci siamo scesi Sì Ma perché c'è Io so che c'è Un tizio col tizio là Andiamo di qua Non ci siamo andati qua Ah sinistra o destra Andiamo a sinistra Andiamo a sinistra Oh Che è? Ah ci fa viaggiare Noi abbiamo sbloccato dei maghi Per destinati Ah questo è un portale Oh Oh eccolo Oh lieto che tu mi abbia trovato con fare Pare che la vecchia Tana Dei contrabbandieri sia ancora intatta Mi chiamo Rai E Rauri Il mercante Sono un contrabbandiere di Corblu Noi mercanti E di spe E di spe Di spezie Così ci chiamano Commerciamo In quanto ci sia Di più di Più raro L'essenza arcana Negli arsi Di bruma Che infestano Questa frontiera Parla Compra Vettene Dai un'occhiata Comprale Compra le cose Allora puoi prendere Il suo cappello Il suo vestito Vende se stesso Praticamente Ah a posto Aspetta Ah aspetta un po' Però Mezza lancia di livello 5 Sti gran cazzi Eh già Mezza lancia di livello 5 Stocco classe 5 Vanguardia di classe 5 E Matti Sembra che come cosa Utilizzi Un martello E come scudo Una specie di Sega circolare Bellissimo Bellissimo Realmente bello Invece cosa c'è qua Una candela Una candela di color blu cielo Avvolta in un panno Di seta Cerulea La sua luce Riflette i granelli Di corruzione magica Che infestano queste terre Multigiocatore Inizia la ricerca di inquisitori Per invad Ah pv e pvp Un esilio del sapore amaro Bevilo per mimetizzarti Nei tuoi nintorni Ah diventi Ti mimetizzi Perfetto Non c'è altro Io mi prenderei Non posso prendermi Una mezza lancia Mi sa che devi Ottenere delle cose Che da lui Perché ci sono Nei cose strane Vabbè Non posso prendere un cazzo Vedeva fanculo Vediamo un po' Io che non c'ho Non ci volevo parlare Volevo comprare Ok Il cappello Si servono Quelle cose lì Qua ci sono delle persone Messe a 90 Notti Vanguardia Stocco Mezzarancia Vestiti No Candela blu Una candela Coloro A volte La sua luce Fette Come se Festa queste terre Inizia la ricerca Di un inquisitore Da Ah E' un po' Pw e pwp Cioè nel senso Noi andiamo dai tizi E uccidiamo i E' invasione Si Facciamo invadiamo E poi probabilmente Se uccidiamo la gente Ci da Già Ci da Ci da quei gettoni Per farmi regglierla Allora Di qua non so cosa ci sia Di là c'è un oggettino E Non lo so È strano Comunque Non è un posto Ok Aspetta Chiuso Perfetto Si va dall'altra parte Mi piace come corrono Tutti convinti Comunque Con le braccia in su E la voglia Grandi Quattroia Qui c'è uno Un cadavere Si E qua sotto Che mi fa Candela scarlatta E qua sotto Che mi fa paura Perché ci sono tanti Cadavere Tutti imbalsamati Tutti imbalsamati Un po' impetanti Magari c'è un boss segreto Poi Ed è quella che ci protegge Se gli veniamo a rompere il cazzo Ci rompe il cazzo Ah Siamo tornati qua Matti Mi sa che ci sarà Un altro personaggio Allora qui Si verrà qualcun altro Se ne avrà qualcosa Per forza Qua Siamo C'è il portale Matti Ah qua si Vai dove c'è il portale Molte zone che non posso Aprire Perché giustamente Siamo qua Allora qua c'è la tipa Che potenzia Gli oggetti Quindi non lo so Matti Ah guarda ti dico Io Abbiamo fatto esplorare Qua Stacco un attimo Così almeno Con la Le Stampe Messo Va bene va bene Non è un problema Tanto Poi Mando messaggio Se mai quando parti Poi fai con calma Nel senso Non ti preoccupare Cioè come orario Vene or male Come al solito Cioè Poi vedi se La Emma cosa ha detto Cioè se ti iscrivi Che stai per partire Lei poi ti dice Ma io Non lo so Adesso ti dico Se Adesso Manca un poco Alle sette Magari Per le sette e mezza Parto Vedo un attimo Sì va bene Io se mai Poi gli scrivo a lei Gli dico Guarda Emma Io sto partendo Che Cosa vuoi fare Vuoi venire Passo a prendere Oppure no E poi Vediamo Cosa mi scrive Poi ti iscrivo Se per caso Mi dice Sia che la vada a prendere Che no Ti scrivo Sì sì Va bene Va bene Va bene E poi quando Vieni o venite Prendiamo le pizze Ok ok Mi ricordo Mi ricordo qua i controller Così almeno Eh sì Ricordo Ma te ne hai Ne hai due o uno Io ne ho due Ne hai due Ah se viene la Emma Ovviamente portane due Io Io Matti ne porto due Porto tutti due Lo stesso Perché se per caso Mi crea problemi Quello bianco Per la visuale Uso quello rosso Sì sì Va bene E anche perché Magari me li metto in carica Perché non so perché Ma da quando ho spostato il cavo Non mi carica più un cazzo Il cavo Ah no Ma da quando l'ho messo dietro la play Mi ricarica Però mi ricarica lentamente Ah buono Non so perché Magari l'ho messo male Che sa Fodarselo Magari prenderlo Allora ci sentiamo Comunque vedi che abbiamo fatto bene A giocare Sì sì Perché non me ne fregava E io l'ho detto Per perdermi un altro pomeriggio Col cazzo Io mi metto qui E gioco Poi vabbè Intanto abbiamo fatto un bel po' di roba Puttana lei Un'ora e mezza E abbiamo fatto minchia Tutti i boss della cosa Più uno nuovo di ghiaccio Anzi Adesso che lo sappiamo Se tipo magari Uno vuole Andare avanti Si può farmare Infatti Infatti Visto che la zona L'abbiamo già finita praticamente Poi se per caso Trovi qualcos'altro Sì sì Anche se adesso In teoria abbiamo divorato Tipo 3000 cuori Uno potrebbe anche Vedere se la porta L'unica cosa Secondo me C'è ancora C'è ancora una porta Secondo me da vedere Però Eh quella La prima Matti La prima sinistra Tanto io Io mi dovrei farmare Poi il tizio di ghiaccio Perché Mi devo fare l'armatura Io Io anche quello di ghiaccio Devo farmarmi Aspetta un attimo Prima di cosa Io mi dovrei farmare Quello di ghiaccio E basta In teoria Perché La lancia Ce l'ho già La katana Ce l'ho già Mi servirebbe solamente Quello di ghiaccio Per l'arco Così sono a posto E inizio a usare l'arco Eh sì Sto andando quello di ghiaccio Per farmi Per farmi l'arco E poi sono a posto Per il resto Sono contento Perché minchia Ha vestito così Siamo veramente Uccito a Bloodborne E mi sta piacendo Un botto Sto vestito Vabbè Passiamo a volta Facciamo Sì continuiamo In senso Vabbè Vabbò dai Si possono anche rafforzare Ok ho capito le cose Ok Ah si possono potenziare Anche gli artefatti Gli artefatti Si possono potenziare Buono Buono Allora Uno Se mi piace uno Lo potenzia Ad esempio Quello che ho io leggendario Mi sa che lo potenzio Perché C'è Anche io Anche io Sì sì Se sono buoni Li potenzio Poi vediamo Col tempo Tanto siamo ancora all'inizio Minchia Sì infatti Va bene Dai ci vediamo dopo Ci vediamo dopo Sì Ciao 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 ciao